jotono khulumkha tai ani o social platform ano jotono lamsogo ang hani hai ani o social platform hai sokpaikha tamni hima hingkang kai tinini salo sini je tipra sarok belai khai jwngjalo khlaijak phiaba sang uansukgi manlaiya sang tam khainai sang tam khaikha hingkha sini tipra sa dopa saka kasanai actually sang kisa jodi kaham kasugui uansukha khai chung amoni lama rok mankhamu phiaba sini ama hai rok uansukma sikrei sini je uansukma tamba sini uansukma kaisa si unnecessary thing o focus khaiyano nijini life spoil khaiyano plus ani society no ang tolao kwlwngri mano hingke amo hai khe sang tam khaiman amo hai khe sang kwbangma samono khaimano but sang je samung khaina amo hingka khe tamo amo hingke jeng sini laibuma no sina nango jephru sang sini laibuma no sinai sang tei sikarui bai sikai sang sana nangya je ani tipra sa dofani joto takhuk tai bukhuk rok norok tabuklai sisa siti hinui actually sang tinta ni bagai sin dofano sang saka tisa mayangba ba sang tambai kwlwkjak ba tamni bagai sang tini as a tipra sa community ba tipra sa dofangui samung kam khai thaka khai jekono khoroksa borok sini bwskango bachana aboni kaisa sini reason tamo lack of knowledge okay about our history that means tamo actually sang chini laibuma saibaya chung chini o laibuma saibaya ni bagai kono sobe sang chini society ba tipra sa dofani bagai जों attract si ongya nang nijini uansukgui naidi जों jephru kono manui no hamjak kono manui no naithokjak जों bini bagai bwswk si koborsa जों bwswk attraction ong amtui hai manui ni bagai same like hamjakma amoni bolai hamjakma hingke sini bwkhao hamjakma buphuru phaiba jephru sang jekono kaisa manui no sang saiman je bini importance tamo o manui ani bagai tamni nang tamni bagai ang amo hai manui rok tona nanglogi o tamni bagai ang bono nanai buphuru phai abo amphorni important phaio jephru ang saiman bini uses je o manui no nakha khai a manui bai ang tam samung khaiman okay amtui haikhe no tamo जों saka kasana hingke sin tamna जों sina nango sini laibuma tamni bagui जों laibuma sina nang जों laibuma sikha hingke sini community no ba sini tipra sa dofano जों hamjakna sinai je সময় जों sini tipra sa dofano hamjakna suru khainai ba hamjakna chengnai afro hingka khe जों tipra sa rok no tai kebo bwthagui maya kebo phano kasui manya जों kusugo kasanai no kasanai Baba Saheb Ambedkar ko kaisa sai kwlangkha tamo je jati nijini laibuma saibaya amtui hai borok kono jorao phano bini jatini bagai samung khaimanya tamni hima hingka khai nang nini jatini laibuma saimaka hingke si nini jati rok bwswk sadokjak kha bahai khe sar khaifaikhe tam rok wngui phaikha जों saimana nango hingkhe जों borokno hamjago जों je somoyo si sini dofano जों hamjakna chengnai
After session sin dofani bagi samang kaham khai mandai. But sang sini tini tam khai. Sang sini dofani say sang unnecessary thing omang si important kayo. Je matter sini bagi important ya. Am the he matter so kage sang kalagzak. Apot bagi jang lor jotono koyu. Please. Niji ni lai buwana shidi. Ayang uyang ta ang sidi. Tini sana thaka yang belak hewano. Social media je foro unnecessary thing ba hamya bani rok upload khaijak. Hamya kok to marok sajak. Amte hai. Kok to marok belai khen viral logo. Amte hai kok to marok marok kamu support khayo. Ang sai mi atau di baga ma hayang. Fia ba. Kaham content upload khane rok. Ba kaham content TikTok sane rok ni baga ingai. Kuno support chikre. Morni video rok ke viral singya. Kabama borok tongo. Kaham. Kok to ma piri tongo. But amte rona ke sang important dia. Fia ba. Kaisa kok nke masau. Open lebabe. Sini live maro na TikTok sanai. Sini tipra sarno shisho na TikTok sanai. Ama hai borok ke kerenyo. Joto si views, subscriber, follower, publicity, ba fame ni ungkulo ko khari jong. Okay. Tini jodi ang sakangai. Kishu borono jodi doni rekhang kai. Sini thani kok sana fan je topic kare. Jodi ni sisang tini sini live ni. Political. Tai religious. Ok kare ja sangkari rekhang kai. Sini thani discuss khanya bagi fan je kuno fan kok kare. Okay, that means one song jadi ta sang musang jarak kelak jak. Sang buza kelak tong ba. Sang sin live ba shia. Tini sang tam nuk. Sang amon nugu je sini community bagi sabang khanya thaka kai. Chini bus kanga korok sa barok basana nango. Sono ongkulok tu bus kang tu support hina nango. Hei kesi. Sini bakawa kisah kai. Ani society ni. Ba ani community. Ba ani dofani bagai. Attraction payo. Naithok jangmang payo. Hamjangma paya pia ba. Naithok jangma tai hamjangma. Kenai semya. Sang naithok jangi payo. Kisah sajagi payo. Fia ba hamjangma paya. Hamjangma buforo payo. Hamjangma afrono payo. Jepra ang ani laibo ma saiman. Jepra ang ani laibo ni important shi. Chung kuno samayo forceful likai kayo hane. Kuno baro sang hamjangma. Hamjangya beli. Sang hamjangma buforo payo sin bakawa. Sin bakawa hamjangma afrono payo. Jepra ang mo conversation kai. Bini caring nuk. Bini wansung marok saiman. Bini management nok shi. Afrono hamjangma kalayo. Bini lai thok tong mong rok saiman. Apar si hamjangma kalay beli. Ya omo hai kena. Jeng sini lai bu mana cai tok na nango. Sini lai bu mana shina ni nango. Sini lai bu mana shigang kesi. Seng je bai kes hatok zaka. Bai kes hatok zaki tong. Tam ni bagai seng tini o zaga o kelagi tong ka. Amar na shiga seng hamjangma o. Kalay jay. Ani dofano. Ang hamjang na shinay. Hai ke seng hamjangma ya. Ika ang ani dofano si hamjangi ba ya. Ang bai kes hamang kanya. Tolong na kasih example doon. Bahai ka kay. Sang tini joto no sai manu. Tini joto ni sai important topic sang kita mo rang.
जों रांनि बागै खबरखौनो सामुखायो जाया नोंनिया सामुखायलायो थया जाया खारलयो लेंवा लेंसाखायो तामनि बागै actually abo sini bagai important bagai sing important saiman ba actually sing rangni je laiboma sing saimano tamo ke sing je kono kaisa mani paina ka cintam nang rang nango je kono asagai kaisa asugoi kaisa mani chawano rang nango khoroksa borok nara thangano rang nango kisa friends rok bai addar wano ba kaisa jaga thangai berai phayano rang nango that means tamba sing rangni importance saimano rangni laiboma saimano amon bagai sing rangni nglugo kharo tini যদি no se যদি sing o rang tamo tamni bagai rang samung nang amorok saimia ke sing rangni nglugo de kharkamba khaira kamo that means tamba sing bini history saimano bini laiboma saimano amtui khaino ang bofora ani dofana hamjangnai bofora ang ani dofan bagai kharsingnai ang ani dofan bagai apono khaisingnai je jorao ang ani dofani laiboma saimannai hayang ke sing sobrek sobregoi kono jorao phano sing borokno chini dofani bagoi bazari maya sisari manya kabo sisarani kaisa no lama laiboma no pidi phiaba social media ro laiboma no pidi nai sikiri tan bangke sin laiboma tamo saisi maya borok tini buini bosokni borok rok ani saisi ani laiboma no si tongkha borok saimano je bini saya ang bini laiboma no saimano bo saisi maya borok tamkha abono mismanage khayo misuse khayo misuse khaiba convert khayo abon bagai si sengkulugo haike sengkulugya hain bagai please norok jotono chini depression laiboma no poridi laiboma no sisidi haike si sing sini dofano kusuk kasari manai sing kusugo tisai mannai haike sengkulugin tongnai sabo khorok busuk phainaba sini bagai sing jotono borok buli sing jotono kaisa limited time ni bagai si oro phiaba sing sini generation bagila sing swnamai klangan nango ke sing sini generation bagai buphor swnam mannai jephra ang laiboma no sinai heke ang tini tesa kok salia norok thani request kaisa no please unnecessary things unnecessary mani rok no naima yakadi tai laiboma no poridi laiboma no sisidi norok tini ni sibi laiboma pori nan sirengka hangkai start khaike ba chengkha hangkai bisi 6 month ni pore norok naidi sing busuk bubo hai position o phaino bisi 6 month continuously 6 month laiboma no poridi laiboma no tei chorsa khaidi laiboma no tei discuss khaidi abo pore 6 month ni pore naidi sing bo jaga phai sokpai no okay asana kok arno bathak sini ani tini ni o kok no mano.